Jika kita terpilih nanti, insya Allah, kita akan bangun pengangguran semaksimal mungkin akan kita tekankan. Kandidat calon Gubernur Aceh Muzakir Manaf atau Mualem mengatakan akan meningkatkan pengangguran di Aceh jika terpilih sebagai gubernur dalam Pilkada 2024 mendatang. Hal itu disampaikan Mualem saat pendaftaran di Komisi Independen Pemilihan, KIP, Aceh, Kamis sore, 29 Agustus 2024. Sadari ataupun tidak, yang bahwa Aceh adalah, kalau dikatakan provinsi kemiskinan, ya sah-sah saja. Maka oleh sebab itu, jika kita terpilih nanti, insya Allah, kita akan bangun pengangguran semaksimal mungkin akan kita tekankan. Tidak diketahui pasti apakah Mualem serius berbicara demikian atau sedang bercanda. Yang jelas, hal itu diucapkan saat menyampaikan pidato resmi di KIP Aceh. Pasangan Mualem Fadlullah tiba di kantor KIP Aceh, Kamis, 29 Agustus 2024, pukul 16.30 WIB. Rombongan didampingi oleh sejumlah ketua partai politik koalisi, pengurus Partai Aceh, simpatisan, hingga relawan. Mualem dan Fadlullah didukung dan diusung oleh koalisi Partai Aceh, Partai Gerindra, Partai Demokrat, PKB, PPP, PKS, PSI, Partai Umat, PNA, PDIP, dan Garuda. Habis sapo? Beutôi lagèe pusaka peugah nyan beutôi. Hai awaknyan na ka sama ka sinkron. Ka berarti kan keu ujong-ujong teuk ka mangat dayue bebe sapo. Jih nyan ju kunci inti jih peugah haba. Bèk panyang-panyang that. Nyang panyang that, nyang peugah haba gob. Nyan lagèe pusaka peugah ka beutôi. Awaknyoe nyan eksekutif ngon legislatif ka na mandum ka meusapat awaknyan. Jadi awaknyoe ka mangat untuk bebe sapo bagi. Syarat-syarat mungkin man. Inoe nyoe peureulèe beu nyang göt. Penting. Iya, kami lagi nak cok timbang beutôi ini bah apa lagi hana. Ini mana Bang Hidup? Bang Hidup. Bang Hidup. Nyoe tanyoe piléh peumimpin uroe nyoe nyang meuuntông keu geutanyoe rakyat. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Hana peureulèe tapeugah le kursi bak DPRA, hana peureulèe tapeugah uroe nyoe. Toh nyang berpihak keu rakyat uroe nyoe. Nyang peureulèe tapeugah nyan uroe nyoe tamita peumimpin. Uroe nyoe puci ajok otonomi khusus geutanyoe hanjeuet takelola keudroe teuh. Tipak otonomi khusus keudeh nyang peureulèe tapeugah. Uroe nyoe adenan hana bertentangan dengan Undang-Undang 45, pakon peue masalah teuma tajalankan tanyoe otonomi khusus Aceh. Tanyoe na karu, perdamaian otonomi khusus, hak kelola keudroe, peue-peue nyang na. Jadi, uroe nyoe taneuk kelola perusahaan keudroe, pakon hanjeuet, ka hana bertentangan dengan Undang-Undang 45, na peumimpin uroe nyoe lagèe nyan? Hana nyang peureulèe tapeugah, bèk tacerita Mualem ngon Tusok uroe nyoe. Tanyoe tapiléh peumimpin, bèk tabela keunoe tabela keudeh. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Lheueh tabela singoh cong ujong, nyan nyang peureulèe tapeugah. Boh bèk lé, bak Bang Roy antara dua nyan soe kira-kira? Ha, mungkin hana kan? Ha, nyang keulhèe pih tan deuh lom. Lôn jok lom pencerahan bak awak nyoe. Jinoe meunyoe Pak Nazar, Pak Nazar ureueng nyang cerdas di Aceh. Keunyataan jih Pak Nazar uroe nyoe ka bergabung ngon Mualem sebagai peunasihat Mualem. Arti jih peue? Jadi kon semata-semata taharap bak Mualem kon, dan Pak Nazar pih geudukong Mualem uroe nyoe. Jadi ide-ide Pak Nazar geusampaikan rot Mualem untuk kemajuan Aceh seulanjut jih lagèe nyan. Lanjut. Maka jih lôn peugah tanyoe, tanyoe bèk tameukab sabe-sabe droe teuh. Tanyoe hanya masyarakat biasa taeu peumimpin nyang meuuntông bagi geutanyoe. Bèk tanyoe tapeugah tanyoe beutôi Mualem, nyang peugah nyang rot Tusok beutôi Tusok. Hana, tanyoe tangieng antara dua droe ureueng nyan, soe nyang meuuntông bagi geutanyoe. Soe nyang na pike keu geutanyoe? Kon nyan nyang peureulèe tapeugah. Uroe nyoe bèk tapeugah uroe nyoe sinyoe beutôi sijih salah. Hana, bandua nyan putra terbaik Aceh lah nyang peureulèe tapeugah. Tapi, nyang meuuntông keu geutanyoe na visi misi nyang meuuntông keu geutanyoe masyarakat. Contoh lah lagèe tapeugah, na pembukaan lapangan kerja keu geutanyoe masyarakat. Jadi nyoe masyarakat deuk keupeue teuma teutap ék ôk siuroe seupôt. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Uroe nyoe meunyoe geutanyoe, barang gasoe bang, peureulèe tapeugah di o. Geutanyoe pribadi meunyoe deuk hampah tapeugah haba. Ci keu meunyoe troe, peue nyang ipeugah beutôi. Ma meunyoe awaknyan troe geutanyoe deuk, sabe sadah geutanyoe awaknyan. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Beutôi, beutôi, beutôi. Berarti memang, jadi pertama lé, meunyoe meunurot lôn kira leupeh watèe tabaca-baca kan. Ya, pertama memang Aceh nyoe peureulèe nuansa baru. Ya kan? Peureulée nuansa baru. Maka ya tergantung bak ateueh ikhtiar masing-masing, ikhtiar tausaha meurunoe, tausaha pelajari soe nyang paleng cocok. Nyan, apabila Aceh ke depan cocok ateueh dasar teurawang meurunoe geutanyoe, maka nyan lôn kira hana masalah. Tetapi peureulée geutanyoe cit tameurunoe untuk tapiléh peumimpin nyan. Pakon? Supaya ngon meuoh watée singoh lahé peumimpin. Maka lagée nyang peugah, apabila rakyat mengerti tentang politik, maka akan melahirkan para politisi yang mengatur kebijakan juga yang cerdas. Meunyoe geutanyoe mantong hana carông, berarti payah meurunoe lé. Memang payah meurunoe, dak lôn meurunoe cit kan? Nyan, supaya peue ngon lahé peumimpin yang tepat sasaran. Meunan lah kira-kira. Waled, lôn lakée idin, Waled, pruet ka deuh, ayo peugah haba lé kan. Kujak u laén lé Waled ya kan, kujak keureuja lé, sabab kan hana ibi lé awak partai hék tapeugah haba sama cit kan. Maka jih hana peue that meuhabéh-habéh ngon partai, hana tapeubuet tan peue na. Meunan kira aju Waled, lôn kujak keureuja lé Waled, nyak na tawa pruet keu teupot. Kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét meunan, cepat loading. Yang penting loading cepat-cepat. Oke, gét, terima kasih. Nyoe nyang laén kiban sehat mandum kan, bila Allah. Alhamdulillah, sehat, sehat. Nyang keu nyan ban tanyoe tapiléh peumimpin, bék na tapeugah salah sinyoe salah sijih. Tanyoe takalon kriteria ureuëng nyan na memihak keu masyarakat ataupun keu rakyat. Nyang peureulée tapeugah nyan tapiléh, bék tapeugah Mualem hana beutôi, Tusop hana beutôi. Bék tapeugah nyan tanyoe. Keudroe teuh kalau teuntée beutôi ka nyan, meunyoe trok keunan. Betul. Nya, tanyoe tapiléh peumimpin nyang meuuntông bagi geutanyoe. Man keu jinoe watée takalon kan, nyang tanyoe sabe-sabe Aceh takalon dawa, nyang rot kubu Mualem peugah hana beutôi kubu Tusop, rot kubu Tusop peugah hana beutôi Mualem. Padahai na nyoe meunan nyoe. Asai ka politik ka meukeung sabe droe tanyoe sabe. Tanyoe pribadi tapiléh peumimpin, nyoe beutôi, jéh beutôi, taeu toh nyang meunfaat bagi geutanyoe. Kan nyan, peue nyang tameukab sabe-sabe droe teuh. Maka jih kan Aceh han merdeka, lam prang kon na uroe nyoe tameukab sabe droe teuh. Peue lom uroe nyoe ka damé. Nyan nyang boleh tapeugah. Lôn jok lom info. Atas kinerja Mualem dan kawan-kawan, uroe nyan kon tanyoe saat mati lampu. Jadi dicoklah PLN genset nyang na di Korea nyan diba keunoe u Aceh, supaya untuk diatasi bék teuga that mati lampu. Nyan atas andil Mualem. Jadi diperjuangkan keudeh di pusat untuk dipeumangat tanyoe ureuëng Aceh supaya lampu bék saat mati dan dilobi nyang di Medan na bék ijok wat tanyoe wat tanggong. Jadi atas peran Mualem nyan besar di Aceh. Jadi meunyoe hana cit tasyukuri ya, wallahualam lah. Lanjut. Nyang peureulée peugah uroe nyoe PLTMG Lhokseumawe ubé raya. Ubé raya gah Lhokseumawe. Peugah hana peugah PLTMG droe nyoe. Keupeue harôh supply dari Medan, keupeue meusén. Gah na. Untuk supply lampu na. Lhokseumawe pakai peuta, PLTMG gah dari Arun dipakai. PLTMG Lhokseumawe untuk kota. Nyang peureulée peugah Aceh Utara. Sebenarnya nyoe keuneuk peugét program PLTU untuk seluruh Aceh. Peugah naseb. Meko udeb bak nyoe, cok gah bak awaknyan. Peugah naseb. Maka jih nyan nyang lôn peugah, beuna visi misi beumuntongkan rakyat. Nyan nyang lôn peugah. Nyak peugah haba bangai keunan, barangkasoe jeuet. Jadi kan, visi misi menguntungkan rakyat atau hana, bak takalon hi, berarti lé geutanyoe memang ureuëng nyang peureulée tapelajari bék sampai rhot lam uruk-uruk sot. Ya, kan? Peureulée tapelajari, soe nyang na misi pike keu rakyat. Ya, soe nyang na visi pike keu lapangan pekerjaan, bék payah tajak u luwa, kan? Ya. Man ata nyan biasa jih terbaca dari peue nyang geupeugah biasa. Biasa memang pemimpin nyoe jih pemimpin yang bisa mempersatukan. Karena apabila geutanyoe ka bersatu, nyan jeuet hase peue nyang tapeubuet. Tapi meunyoe hana visi-visi mempersatukan, berarti kira-kira keuh sabe-sabe pejabat, sabe-sabe nyan payah geumeuke sabe. Jadi masyarakat ka keuh hana geurumpok rasa. Jadi uroe nyoe kira-kira pemimpin yang bisa mempersatukan, na pemikiran mempersatukan, na bahasa-bahasa mempersatukan, kon bahasa pemecah belah. Meunyoe bahasa peumeucah beulah, gadoh meupaké-paké. 5 thon sigoe meupaké. Jadi, lam 5 thon nyan pike 5 thon ukeue dong. Meunan kira-kira. Miseue tapeugah politik. Politik tanyoe Aceh peue politik lé. DKI leubeh parah lom, kiban dijaga Anies. Ureueng göt cit ipo nyang peureulèe tapeugah ka, nyoe rot politik, tapi nyang peureulèe tapeugah, uroe nyoe tanyoe peumimpin cit tok na dua boh sagai peumimpin. Ék han ék cit tok nyan peumimpin. Ya, jadi ta-eu di antara nyan, bèk cit tapeusalah Yusuf, bèk cit tapeusalah Mualem. Nyang peureulèe tapeugah, meunyoe tapeugah uroe nyoe beutôi Mualem, gohlom teuntèe cit salah Yusuf. Tapeugah Yusuf, partai gob. Adak Mualem pih uroe nyoe ikoalisi ngon partai gob cit, ngon partai nasional cit. Kon lagèe jameun sidroe ju idong PA meunan. Uroe nyoe mandum ka koalisi. Bacut, bacut Bang Roy, bacut Bang Roy. Jadi uroe nyoe tanyoe taminta peumimpin, tapiléh peumimpin. Bèk nyang olah dari luwa peutamong u dalam, trok u dalam seungsara rakyat. Cok inoe di ci seumiké uroe nyoe piléh peumimpin. Ata dari dalam ci peugöt beupah, nyak bèk bayeue beu rakyat. Nyan nyang ci taminta peumimpin nyoe. Bèk taminta peumimpin, nyoe mita ata nyang dari luwa deh, cok puwoe keunoe dalam, inoe peuseungsara di rakyat, ié bayeue di bak rakyat. Ci seumiké inoe nyang ata dari dalam laju, beujeuet keulola, bèk payah geubayeue lé rakyat. Nyan nyoe uroe nyoe nyang payah seumiké. Meunyoe yak mita dari luwa deh puwoe keunoe dalam yak bayeue bak rakyat, miké jeuet ku. Ya, beutôi, beutôi, beutôi. Memang, tapi ureueng nyang geutanyoe kan, meunyoe meunurot lôn saboh sagai peureulèe taseumiké, yaitu sosok pemimpin yang, ya, lagèe meunoe kan tapeugah, yang bisa mempersatukan. Man dari antara peuet droe kandidat nyan, dua boh pasangan nyan, jadi tinggai tapeulajari sagai. Tinggai tapeulajari sagai, soe-soe nyang antara ureueng nyan peuet, soe-soe nyang na komunikasi, hana peupeucah aneuk bansa. Jadi, peubersatu mandum. Jadi, watèe ka na jabatan singoh, hana gadoh pike keupeue teupat nyoe, keupeue teupat jih. Artinya, tinggai sagai komunikasi nyang baik, sehingga buet-buet nyang reuncana geupeubuet berjalan, sehingga rakyat teupat sasaran, geureumpok rasa peue nyang na lam asoe nanggroe. Meunyoe hana meunan, ka keuh geutanyoe hana reumpok rasa. Ka lagèe awai kureueng blah. Haji, meunoe, gurèe kan tukar-tukar pikiran ya bagus-bagus mantong, kan. Tapi nyang peureulèe tapeugah nyang hana galak teuh nyoe teutalop TikTok kheun keunoe kheun keudeh lagèe tapeugah bunoe peue kubu Yusuf hana awak GAM. Na cit kubu PA, na cit ureueng GAM. Kan blah di blah noe na ureueng GAM. Jadi, uroe nyoe bèk tapeusalah keunoe keudeh. Tanyoe rakyat nyoe tangieng, masyarakat nyoe tangieng teuh nyang menguntungkan lagèe kheun Bang Apel bunoe. Nyang bèk, nyang beupré keu rakyat, rakyat beumakmu kiban cara. Teuma makmu rakyat kan ka merdeka nyoe, sang lôn, ka merdeka teuh. Nyoe mantong deuet pane merdeka lé. Mantong rumoh, teupah-teupah trieng rot na keuneuk merdeka. Rakyat lé peumerdeka. Óh lheueh tapeumerdeka rakyat mandum singoh dak tapeugah uroe nyoe lôn siap kubantu ureueng droen. Ipatéh gob, bèk lheueh tapeugah hana tapeubuet, hai patéh. Nyan nyang boleh tapeugah. Beutôi, Bang Roy, beutôi. Jadi, uroe nyoe meunyoe tabicara kan, di antara ureueng droeneuh mandum nyoe, soe nyang ka lheueh neupeulajari, kira-kira padub thon treuk otsus geutanyoe. Péng-péng karab habéh kan? Jadi, program-program nyang teupat sasaran sang gohlom na. Hai rumoh mantong ureueng gasien mantong le kan? Jadi, kira-kira bak neupeulajari padub thon treuk otsus geutanyoe. Nyoe meunyoe dalam 2 thon nyoe, berarti meunyoe ipeugah 2 thon treuk otsus, gadoh tapiké berarti habéh otsus dan teureumpok ubeut. Otsus 3 thon teuk, Gurèe. Otsus 3 thon teuk di Aceh. Ya, 3 thon treuk. Man dengan anggaran yang besar selama 19 thon, cit tabayangkan, berarti 3 thon treuk sagai otsus. Man meunyoe lam 3 thon nyan hana teupat sasaran, ka habéh rezeki. Kira-kira meunan, eh? Jih Teungku, nyan ka beutôi Teungku. Jadi untuk seunambong Aceh ke depan jih, nyang na nyoe cari garéh tanyoe Aceh. Jangka 3 thon nyan berarti memang ka lipéh that watèe nyan untuk taneuk bangkit. Ha, sedangkan nyang ka u likot berarti ka trép that mantong hana bangkit. Gohlom nyoe masa sisa watèe 3 thon teuk sang payah bacut dah. Man hom nyang datang ukeue tu. Kan otsus kan yang diplot oleh luar nanggroe nyan untuk Aceh kan, untuk yang dipantau awak luar nanggroe cuma 21 thon lagi. Habis nyan hana lé. 21 thon dipantau buat awak luar untuk otonomi khusus untuk Aceh. Leubehnya payah pantau keudroe masing-masing. Ai lôn peugah untuk kesinambungan nyan, nyan takalon nyan na bak Mualem. Karena meunyoe Om Bun teuk ka tatu'oh lah ka lheueh duek bak pemerintahan. Jadi untuk skop nyan Aceh, ya na untuk sambung seterusnya bak Mualem. Karena pakon dan sesuai pi ngon Dek Pat sebagai wakil. Jadi sinkron keudeh ngon RI 1. Karena tanyoe mantong dalam NKRI nyoe, kecuali tanyoe kon lé lam NKRI. Ketika tanyoe berbicara dalam NKRI, tanyoe harus sinkron daerah ngon pusat. Maka jih, lôn leubeh cenderung Mualem nyoe bak lôn, maka lagèe nyan lôn peugah. Beutôi, Bang Pusaka. Jadi, Bang Pusaka sering that neupeugah tentang Om Bus na pernah jabatan PJ kan. Padahai hana trok meusithon pih. Tapi meunyoe takira lom, meunyoe takira Mualem dengan segala kekuatan gobnyan, eksekutif gobnyan kuasai pernah 2 thon, di thon pertama 5 thon dan di thon keupadub lom nyang Doktor Zaini. Jadi, ureueng nyan ka 10 thon secara eksekutif sajan ureueng nyan, legislatif beuramai ureueng nyan. Meunyoe tapeugah Om Bus, jih meutrok sithon goh lom. Meunan lah kira-kira Pak Pusaka, supaya leubeh na pertimbangan ngon adil dalam berbicara. Lôn peugah, Om Bus hana galak ketika ban-ban ngon duek PJ. Padahai kon di PJ dibantu lah lé Mualem, tapi gobnyan mungkin tadi Mualem hana masalah, hana problem nyan. Ketika phon Om Bus geuduek sebagai PJ Aceh, Aceh 1, nyan nyoe na soe-soe jak na jak Banda Aceh nyan, bus Kutaraja 3 buleuen hana berjalan nyan. Jadi, ulôn kadang-kadang nyang maka jih pakon agak cenderung Mualem nyang keu nyan. Berarti Om Bus hana rakyat nyoe geuanggap remeh mantong. Ketika gobnyan menjabat, masa bus Kutaraja nyan 3 buleuen op hana jalan. Kon buat masyarakat panik cit nyan. Betul, betul. Jadi, Bang Pusaka kurang objektif karena bak bus hana trok meusithon pih geumat PJ, adapun kita baca sejarah, Mualem dengan kekuatan KPA, dengan kekuatan PA, hampir, ya, 10 thon. 10 thon, bèk tapeugah 19 thon. 10 thon wewenang na bak gobnyan. Berarti 10 thon ngon hana trok sithon nyan hana objektif nyan tapeugah haba, nyan tapeusalah. Om Bus hanya bak hana jalan Kutaraja, walaupun nyang kon nyan wallahu alam. Tetapi 10 thon dengan sithon nyoe kurang tepat pembicaraan geutanyoe. Nyoe lom gue, ketika Om Bus menjabat, kon penyu-penyu po nan kon dilaksanakan oleh PJ. Tetapi ôn takalon dua nyan pekerjaan penyu nyan hana ureueng Aceh nyang kerja keunan. Padahai peue kureueng dari bangsa Aceh meunyoe gobnyan berniat ikhtiar baik untuk bantu masyarakat aloh nyan sebagai harian jih. Tapi kenyataan jih, ureueng kerja penyu awak luwa mandum geucok. Jadi kon awak dari pekerja dari Aceh memang. Jadi, lagèe nyoe, Pak, evaluasi Pak Pusaka. Jadi, bèk tabicara sosok, berarti meunyoe tabicara kesempatan, lôn kira leubeh jai kesempatan Mualem. Jadi, hi that droeneuh membela membabi buta. Karena memang meunyoe tacek track record daripada Mualem, 10 thon lagèe tapeugah nyoe, meunyoe Pak PJ bak bus nyan, mungkin ya gohlom trok meusithon. Jadi, meunyoe droeneuh neuseurang Pak PJ dengan beberapa kinerja yang hana menguntungkan rakyat, meunyoe ureueng nyoe tem cek, cukup jai berarti kinerja yang ka lheueh geulakukan oleh ureueng nyoe juga banyak sekali, bahkan hansip buku kadang meunyoe geucatat hal yang tidak menguntungkan rakyat. Maka lôn kira bèk brat that taseurang Pak PJ dengan kekuatan politik gobnyan gohlom trok meusithon, meunyoe tabanding dengan ureueng droe teuh secara kuat watèe nyan ureueng nyan 10 thon, di tahun pertama 5 thon, di tahun ngon Doktor Zaini 5 thon. Meunyoe tatem cek nyan cek jai, tapi nyan terjadi upat meuupat sehingga dudoe han lahé cit pemimpin nyang jroh, kira-kira meunan. Gurèe, lôn lakèe idin ya, Gurèe, beuh. Na kegiatan bacut nyoe. Teuk tasabong balek lom, tatuka-tuka pikiran nyang bèk dawa-dawa. Nyang bèk meunoe, nyang beutôi bak geutanyoe takarat gob tayue piléh lagèe geutanyoe. Bèk. Igob bah pike keudroe maséng-maséng. Nyan, bèk tangajak tanyoe, tapeugah. Bèk, dan pi bèk lagèe tapeugah tanyoe. Hanya sinyoe-sinyoe saja-saja nyang beutôi, sijih salah sabe. Bèk lagèe nyan cara pemikiran. Nyoe lagèe nyan cara berpolitik untuk rakyat, sakét. Nyan berpolitik lagèe nyan sabe-sabe ureueng politik. Geutanyoe kon ureueng politik, geutanyoe ureueng ikot politik. Jadi bèk meunan cara jih. Meunan mantong. Gob nyoe meunan lagèe idin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi. Kiban, soe nyang na pendapat lom selanjutnya? Ya, ulôn kira-kira. Keumieng lôn tanyong cit, Bang. Bak Bang Pusaka, Bang, kan, terkait dengan kinerja yang disampaikan lé beliau bunoe, Bang, kan, terkait dengan Bang Bos. Oke lah, dengan pendapat dari Bang Pusaka meunan. Cuman yang menjadi pertanyaan lôn, ketika memang PA dengan memperoleh jabatan eksekutif dan legislatif, peue na pemerataan pembangunan di seluruh Aceh? Jangan kita berbicarakan hanya sekedar kota Banda Aceh, Sigli, ataupun di mana itu. Ha, kita melihat juga bagaimana keadaan posisi dari Pantai Barat Selatan. Kalau kita takalon dari pembangunan yang dilakukan oleh Mualem ataupun PA pada masanya, lôn rasa di Pantai Barat Selatan nyan kureueng. Nyan menurut pandangan lôn, Bang. Bang, droen awak pane droen? Lôn awak Barat Selatan. Lôn ureueng Abdya, Bang. Abdya, aka, oke, Dik, lôn peugah. Ha, nyoe lôn jok pandangan bak kah, Dik. Ketika tanyoe Pantai Barat Selatan, nyoe, Dik, droen peugah lagèe nyan, berarti droen mungkin agak secara halôh droen pandang nyan. Oh, tabandeng tanyoe jih sigohlom konflik Barat Selatan, memang sangat tertinggal tanyoe ngon awak Aceh blah di. Tapi ketika seuteulah konflik, deungon na partai lokal, deungon, bèk tapeugah Mualem lah, deungon na partai lokal, unsur lokal tanyoe Aceh nyoe, takalon lah leubeh sejahtera tanyoe, baik Aceh Selatan, baik Abdya, baik pih Nagan Raya, Meulaboh dan Aceh Jaya. Dan perkebunan pih watèe nyan ka nyan sinkron. Jadi untuk ureueng keureuja hana that susah lé daerah tanyoe. Jadi meunyoe tapeugah, tabandeng nyan, nyan hana cocok. Pikir balik lé nyan, pikir balik. Rally balik. Yang lôn sampaikan bunoe terkait dengan pemerataan pembangunan nyang na di Aceh di masa kepemimpinan PA, Bang. Nyan nyang lôn sampaikan. Bukan persoalan yang ini, yang ini, yang ini, Bang. Nyan nyang lôn tanyong awak, Bang. Apakah ada pemerataan pembangunan nyang na di Aceh nyoe? Fakta jih sampai uroe nyoe, coba Abang lihat sendiri bagaimana kondisi Aceh terhadap pembangunan, Bang. Daerah mana saja yang sekarang terbangun, Bang? Tulông pamit, Teungku Pusaka. Ya, beutôi meunyoe lagèe pertanyaan sang debat bak Pusaka, peureulèe pengkajian ulang memang. Terkait pembangunan, terkait pemerataan. Yang penting that pembangunan sumber daya manusia. Ya, penting that kan. Tetapi sikureueng blaih thôn, dia terfokus pada sumber daya manusia jih ubit. Karena meunoe geupeugah lé Tusop kan. Hai lôn deungoe bak Facebook lewat kan. Jadi dak hayeu that geutanyoe tafokus kepada infrastruktur, tapi hana tapike kepada sumber daya manusia, ureueng-ureueng nyang na lam nanggroe. Nyan berarti meunyoe lagèe Cina, hana asoe nanggroe, tapi karena ureueng carông, asoe nanggroe laén tarék u dalam nanggroe. Ma meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana carông, jadi kira-kira meunoe, jangankan ata lam nanggroe tapeutamong, ata luwa nanggroe tapeutamong u dalam, ata dalam nanggroe itamong cok lé gob. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang na lam rumoh nyoe peureulèe tameurunoe keumbali menghadirkan pemimpin nyang cocok, nyang na visi misi mencerdaskan umat. Meunan lah kira-kira. Maka lôn peugah dari awai meunoe. Lôn nyoe Mualem nyoe karena posisi bak DPRA jih. Jadi tanyoe sebagai tokoh-tokoh masyarakat nyang na lam rumoh nyoe, cubalah lakukan komunikasi dengan DPRA nyang na di daerah masing-masing supaya untuk sejahterakan daerah tanyoe masing-masing. Berarti bèk taharap that dari pemerintah. Jadi ketika tajemput bola, Pak, tokoh-tokoh masyarakat menjemput bola bak DPRA, insya Allah daerah tanyoe masing-masing terbangun. Jadi meunyoe droen peugah meunoe, contoh nyan nyoe Barat Selatan droen peugah nyan salah droen. Lôn peugah ju daerah lôn lah keunoe Lhok Tapak Tuan. Cukup that maju deungon na keterbukaan dan kesempatan masyarakat bekerja. Jadi, le lapangan kerja teubuka dan ureueng hana that sesoh lé, hana that méhmoh lé untuk kerja. Watèe uroe ka pat jak kerja. Jadi hana payah jak meuranto luwa keudeh-keudeh luwa nanggroe lé. Jadi cukup deungon na kondisi nyang na di gampông mantong di daerah maséng-maséng. Jadi tanyoe sebagai tokoh masyarakat nyang na dalam room nyoe, cubalah singoh keu depan jih, soe meunang tanyoe masalah gubernur, soe meunang, meunang hana masalah. Lôn hana lôn dakwa nyan. Tetapi tanyoe cubalah bekerja singoh jemput bola bak DPRA nyan, talakukan komunikasi supaya untuk tabangun daerah tanyoe peue nyang peureulèe. Peureulèe lông, peureulèe peue lah, segala macam lah. Peue peureulèe dak UKM, silakan untuk peureulèe peternakan, tadekati awak nyoe DPRA supaya ngat meurata pembangunan di Aceh nyoe. Jadi lagèe nyan cara jih. Jadi tanyoe hana saling menyalahkan. Cubalah tabekerja di daerah tanyoe maséng-maséng. Lagèe nyan, lanjut. Lanjut, pakon seungab. Teungku Akbar buka mic. Teungku Akbar buka mic. Ya, ka lheueh buka. Neusampaikan ju peue uneuk-uneuk droen. Beutôi that Teungku Pusaka lagèe droen peugah tanyoe harôh jemput bola. Lagèe peungalaman lôn awai, ilôn awai na meuturi sidroe anggota DPRA dari Partai Aceh. Gobnyan geuduek bak Komisi 5, bak Badan Dayah, geuwasiet bak lôn. Hai, ci kamita siat dayah nyang hana bantuan. Demi Allah lôn peugah, lhèe boh bantuan, lhèe boh dayah lôn teumé di Lhokseumawe, man lhèe boh geubantu ngon aspirasi gobnyan 500 juta saboh-saboh dayah. Sehingga uroe nyoe dayah nyan ka geukelola lé cabang Abu Paya Pasi. Nyan ban tanyoe jak jemput bola. Meunyoe geupeugah pembangunan hana meurata, jeuet neulop meunyoe rot pembangunan ta-eu rot LPSA. Bak pengadaan barang dan jasa uroe nyoe. Inan deuh mandum, putra nyang tender, peue pengadaan, peue fisik nyan mandum deuh inan. Jadi peue-peue nyang ibangun tateupeue tanyoe. Alèh kiban pengelolaan, kiban cara itender, soe meunang nyan mandum deuh inan. Jadi meunyoe taneuk peugah hana pemerataan, hana mungkin. Alèh bacut pih lagèe Teungku Pusaka, bunoe nyan beutôi that droen peugah. Harôh tajemput bola. Meunyoe tanyoe hana jaringan keunan, nyan mungkin keutinggalan tanyoe. Isya Allah lagèe nyan, bang. Meunyoe hana lagèe nyan, tanyoe daerah na teutinggal. Meunyoe hana talakukan ngon lheueh tapiléh DPRA nyang hana tasaweue, jadi hana mungkin trok diantat, bang. Teutap nyan harôh tanyoe bergerak, tanyoe tokoh masyarakat nyoe. Jadi ketika na tanyoe sidroe dua nyang na taturi, tausahakanlah talakukan komunikasi nyang göt, nyang jroh ngon awaknyan. Jadi sehingga kui pembangunan nyang di Aceh menyebar. Enteuk bèk jak peugah dikotomi begini begitu. Tanyoe lagèe nyan. Tanyoe kadang-kadang awak bak TikTok nyoe kadang hana mengerti dengan kondisi. Jadi jih gohlom pernah dipeubuet, ipeugah jih, ipeugah nyoe. Jadi meunyoe tatem jemput bola, insya Allah Aceh nyoe makmu. Maju tanyoe. Lanjut. Betul. Jadi meunyoe tanyoe taduek inoe lheueh tapiléh memang hana kemajuan. Harôh tabeugeurak. Alèh lagèe geupeugah bunoe, Mualem ka lheueh geuduek, PA ka lheueh. Hana, PA padum saboh periode barô iduek. Meunyoe phon Irwandi Nazar, rot independen. Alheueh nyan Tolom, terakhir peue kheun nyan, Nova ngon Irwandi Nova. Mualem Zaini, alheueh Zaini Tolom. Hana PA mandum. PA padum boh periode, sagai saboh periode. Parlemen nyang lhèe boh periode barô. Jadi bèk peusalah PA, berarti PA ka imat Aceh sabe-sabe, hana. Aceh cuma PA cuma saboh periode sagai nyang imat Zaini ngon Mualem. Ka beutôi Teungku. Jadi lagèe nyoe, kadang-kadang awak nyoe kadang kiban lé dendam nampak dendam jih. Jadi tanyoe maksud jih talakukan komunikasi nyan beujroh, tajok penjelasan. Jadi ketika tajok penjelasan kadang tu dipaksakan. Jadi berarti memang jih hana pernah dibantu rakyat, hana ditulông masyarakat daerah jih masing-masing. Jadi tanyoe tokoh masyarakat nyoe ka tabergerak di Banda Aceh lakukan komunikasi ngon awak DPRA, insya Allah daerah tanyoe pasti terbantu. Lôn peugah contoh daerah lôn deungon kamoe bahu-membahu, ai ka jeureunéh lah masyarakat kalau hana tak pempo lé ka hana susah jih. Jadi lagèe nyan lah Teungku. Lanjut. Beutôi that lagèe nyan Teungku. Dak ilôn pih lagèe droe. Tabeugerak, tabantu masyarakat nyang hana muphom, tapeugah proposal, tamé u Banda. Ilôn pernah ibantu sit Teungku. 88 boh leumo ibantu dari provinsi. Teuma cara cok tapeugah koperasi. Bèk tajak apui kheun, tajak lakèe ngon proposal hana jeulaih nyan hana ibi. Nyan watèe PA sit na ilôn kujok keu masyarakat leumo nyan hana tapakèk keudroe teuh, tapeugah keulompok, tabina masyarakat. Le that bantu. Nyan dayah neukira watèe masa nyan ureueng nyang meuturi ngon lôn ureueng PA geuduek bak apui kheun nyan bak Komisi 5 bagian badan dayah, geubantu masjid, geubantu meunasah, geubantu musala. Musala mantong nyang watèe nyan 1 M musala nyan. Pengadaan musala untuk meunasah kota Lhokseumawe, teumasok masjid. Kiban hana geubantu, lé geubangun masjid, geubangun dayah lom. Nyan PA kon partai laén. Cuma hana deuh sagai, hana ta-expose. Watèe taneuk expose bak media, meusti watèe nyan masa nyan Serambi. Watèe taneuk jak bak awak nyan ilakèe pèng dua galak untuk ta-expose bak media. Itanyoe rot nan sagai keu apui kheun talon tanyoe. Karena hana ta-expose. Igoe BO ipeugah peukara ka di-expose. Seolah-olah ka ibantu, ka meunan. Padahai hana. Itanyoe nyoe lôn berarti nyang ka pernah peubuet. Lagèe nyan Teungku peungalaman lôn. Sama, tanyoe lôn ka pernah lôn peubuet, kadang lôn bantu masyarakat, kelompok-kelompok tani nyang na daerah lôn kan, watèe nyan na lah suatu saat, watèe 2000, padum nyan, 2015, watèe nyan dijok bibit jagong nyang hana, nyang cap kuda terbang. Jadi ipula masyarakat lôn proses, ka hana itimoh. Jadi, watèe nyan lôn jak lah bak dinas pertanian dan perkebunan di provinsi. Kan lôn jak peugah awak nyan, karena lôn usut-usut nyan pengadaan dari provinsi. Lôn jak bak dinas provinsi. Lôn peugah awak nyan, bèk lôn jok lé cap kuda terbang, lôn peugah, neujok pioner, lôn peugah. Jadi masyarakat bisa dimanfaatkan. Jadi anggaran pemerintah tidak sia-sia. Jadi ketika neujok bibit jagong pioner nyan, masyarakat jeuet ipula, hana ditiek bak sagoe, lôn peugah. Jadi merasa terbantu rakyat, merasa pemerintah hadir dalam rakyat. Lagèe nyan lôn peugah. Lanjut. Beutôi. Lagèe gampông lôn, keu gampông lôn meurakai meunasah tapruh rubah isang. Tapi alhamdulillah deungon na meuturi anggota dewan dari PA, meunasah jinoe ka beuton. Lagèe masjid meunasah, ubé raya meunasah. Deungon na ureueng droe mangat tapeugah haba. Ureueng nyoe watèe ta-eu sang-sang ureueng watèe geulawat masjid, padahai meunasah. Soe bantu? Awak PA cit. Teungku, tanyoe kadang-kadang ureueng nyoe ladôm hana mengerti, dikalon sisi nyang mungkin na cit nyang tapeugah na cit rakan tanyoe agak sangar. Tapi jikeunan dicok contoh jih sebenarnya, tanyoe leubeh mangat takomunikasi deungon dewan nyang dari PA, karena pakon awak nyan memang na ikatan batin ngon tanyoe. Jadi, tapeugah nyan dibantu tanyoe. Jadi daerah tanyoe disalurkan anggaran nyang na di provinsi nyan. Jadi nyoe untuk tanyoe taharap bèk beutôi keudroe, pane mungkin nyoe hana tajemput bola keudeh. Lagèe nyan Teungku. Lanjut. Mungkin lagèe peungalaman lôn deungoe tapeugah bunoe keu dayah. Lhèe boh dayah lam sithon nyan laju lhèe boh geubantu. 500 juta nyan, peue kheun, keu bak badan dayah untuk peugöt dayah. Dana itamong lam rekening dayah tanpa peue kheun, tanpa embel-embel lakèe nyoe lakèe jih. Karena pih nyang tapeugah nyan teungku dewan. Memang untuk ke depan jih, memang nyoe Aceh nyoe, memang untuk kesinambungan Aceh nyoe, memang tanyoe taharapkan Mualem beujeuet gubernur kan. Beuna gerak dari nyan lah. Karena untuk nyang teupeue problem Aceh kan masalah jih kan Mualem. Nyang karena Mualem nyang tertua lah dipeugah nyoe, nyang ulikeu. Jadi meunyoe tak dipeugöt bak ureueng laén, jinoe kan problem lom teungoh bermasalah lom. Ka diputa-puta lom awak nyan pusat. Tapi nyoe Mualem kan ureueng cit dari phon geuteupeue problem di Aceh, peue geuheuet ureueng bansa Aceh geuteupeue gobnyan. Jadi jeuet geupersiapkan kembali data-data nyan dan tanyoe syukur cit, Pak Nazar ka gabung ngon Mualem nyan. Nyan kan ureueng nyang cerdas di Aceh mantong ka bergabung ngon Mualem. Jadi, ketika ka na gobnyan keunan kan tanyoe untuk harapan leubeh lagak lom, Teungku. Lanjut. Beutôi, Teungku. Karena meunyoe tapeubandeng Ombus nyan meunyoe ngon Mualem hana apui kheun, memang Ombus jauh. Ombus lagèe Mualem peugah, meusangkot bak tutôp sagai. Seandai jih hana tutôp nyoe pih hana muncul nan Ombus nyan. Siapalah Ombus nyan? Karena orang yang tidak tahu terima kasih, pih tapeugah na. Lanjut. Nyoe pandangan lôn kan. Pandangan lôn payah piléh ureueng nyang cara, nyang mengerti tentang birokrasi, tentang tata kelola pemerintahan yang baik. Nyan harôh piléh ke depan, nyang na orientasi ke masyarakat. Lagèe nyan. Lôn eu Mualem hana ileumèe teuntang nyan lôn eu, walaupun nyoe lakèe meu'ah. Kon muprang nyoe, nyoe uroe nyoe adu argumentasi ngon DPR RI deh, ngon komisi-komisi. Ha? Apa DPR RI, Mualem, presiden saja Mualem. Uroe nyoe lôn eu Mualem ka salah ubat. Nyoe lôn eu. Putra ni argumentasi ngon DPR RI. Mualem saja lôn eu presiden. Mualem ka salah ubat. Nyoe pandangan lôn. Cit deungoe lé. Bèk kudeungoe meunoe aneuk banda. Aneuk banda nyoe. Bak pasai geujak keudeh u Jakarta. Jadi seolah-olah hana percaya kepada bangsa Aceh kayaknya. Peue tujuan nyoe? Minta dukungan daripada SBY, Prabowo, Megawati. Peue minta dukungan keudeh bak bangsa droe di na inoe? Meunyoe gobnyan hana geujih, hana geumeukiblat keudeh, insya Allah lôn rasa hakul yakin sang Mualem nyoe cit memang diboh keuraja di Aceh. Tetapi salah langkah kayaknya. Cuma Ombus ho geujak, Ombus ho geujak. Nyoe kupeugah keu Mualem lé, kupeugah Mualem lé. Endo tapeugah Ombus. Mualem kan didukung, yang mengusung PA nyoe. Dia minta dukungan keudeh, dia minta dukungan. Nyan di Jakarta, nyan beutateupeue nyoe penjajah apa? Indonesia nyoe penjajah, nyoe kupeugah. Nyoe beutateupeue ka. Di awaknyan kon peulaén, beujeuet dikrok ubena hasil kekayaan Aceh dimé keudeh u Jakarta. Nyoe peureulèe. Peue lom ka berutang jasa, ka berutang jasa nyoe. Nyoe ka berutang jasa. Makanya di awak nyoe, peureté Ombus hana lé meukiblat keudeh. Nyan lôn eu, nyoe kubandeng nyoe. Nyoe lôn lam kapasitas pengamat. Teungku, Teungku. Partai Nasdem, pemilik Partai Nasdem, Surya Paloh. Surya Paloh orang bermain di dalam proyek pemerintah, ureueng peureulèe izin tambang, Bahlil ketua Golkar, pemilik tambang di Kalimantan. Meunyoe Mualem teupiléh, insya Allah tambang nyoe han seumudah-mudah lagèe tabalek telapak tangan keu awaknyan. Tapi meunyoe Ombus, ureueng diusung oleh Nasdem, Golkar. Jadi watèe lakèe izin tambang keu awaknyan, nyoe mudah-mudah mantong. Oh, kon meunan, kon meunan cara pemikiran droe. Nyoe intervensi penguasa nyang paling zalim nyoe. Maka nyoe Mualem disak lam sitoken neumeunteupeue. Mualem nyoe akan dipasoe lé token meunyoe meunang. Dikrok kekayaan Aceh. Oh, hanjeuet meunan. Han, meunyoe Mualem kan akan tertahan nyan. Hana tertahan, hana jalan tertahan. Kiban hana jalan? Kiban jalan man awak nyoe ka berutang budi keudeh, ka pernah ditulong, ho rot, ho rot tertahan. Ho rot berutang budi. Bantu rot partai, dumpeue nyoe bantu. Ka berutang jasa ikheun. Teuma meunyoe Ombus? Awak nyoe hana berutang jasa, maka na ulama, tukang peuteun. Nyoe sebagai alat kendaraan untuk menuju syarat ék mantong ilée. Meunyoe hana diusung lé dua boh partai nyan jeuet geuék. Hana geuék, makanya nyoe sebagai awak nyoe kon penguasa. Nasdem dengan Golkar kon penguasa. Nyoe beuteupeue. Oh, Iran Teungku hana neubaca berita nasional, bèk baca berita Aceh mantong. Uroe nyoe, nyang penguasa uroe nyoe, harus diikuti, harus diikuti, harus diikuti politik nasional Teungku, Golkar kiban, Nasdem kiban di dalam Dibi kenderaan kepada ureueng nyoe untuk jeuet ék. Ya, untuk meluluhkan syarat. Watèe ka ureueng nyan jeuet ka geuék meuteukeudi teupiléh nyoe, otomatis tambang di Aceh akan dilakèe keu awaknyan. Hai tambang Aceh cit ka na, nyoe cit ka na tambang. Ata Surya Paloh cit ka na. Lakèe tamah lom. Pane na tamah lom. Nyan hai nyoe nyang di luar kemungkinan hana peue takupaskan inoe. Tetapi meunyoe penguasa, nyoe cukup bahaya. Dipasoe lé doken. Meunyoe penguasa, nyoe peue jeuet peugah hai Teungku. Nyan keuh, neuteurinoe, trok bak mahkamah diintervensi. Ha, macam corak. Jadi Mualem na saboh keragu-raguan keuh. Meunyoe sekira jitalo jeuet dimeunangkan lé mahkamah. Meunyoe Mualem na kekuatan di lapangan, tidak sembarangan orang yak teujeuet geureutak Mualem. Hai, inoe kon kai peutamong, inoe kon Prabowo kai peutamong grip, macam-macam dum ka. Nyoe karena grip nyoe jih, milisi nyoe jih hana urusan. Uroe nyoe di Aceh hana urusan. Tentera Mualem mantong. Peutamong transmigrasi uroe nyoe. Soe keuneuk bendong lom nyoe? Mualem bendong kali nyoe. Hana ék geubendong lé Mualem, meudroe geuh hana geutusoe. Iban lé berhaba akbar, akbar. Hai kamoe mantong. Kehendak Allah, watèe pidato mantong, beukiban pidato baroesa. Saya akan meningkatkan pengangguran. Keu na, nyoe watèe saat Allah ka geujép. Cuba bayangkan. Meugeulidô lidah. Nyan keuh, peugah bah. Cuman uroe nyoe, taboh laju bèk jeuet keu dawa, mandua göt. Mandua laju tapeugah göt uroe nyoe. Betul. Nyan, cuman, jadi meunyoe ka tapeugah mandua göt, cuman di antara göt nyoe treuk na nyang terbaik. Toh nyang terbaik? Nyang terbaik hasil pemilihan. Toh nyang pemenangan daripada rakyat untuk hasil pesta nah. Nyan secara demokrasi. Toh nyang menang, nyan keuh nyang göt. Nyan meunyo meunang ka teuntèe nyang göt, tapi untuk ureueng nyang sigohlom pemilihan, nyan payah tapeutrang bak masyarakat. Jadi, ureueng nyang dua boh pasangan nyan, pasangan nyang paleng leungkap adalah Mualem. Mualem DPR nyang kuasai, presiden idukung geuh nyan. Jadi, nyan menurut pandangan pribadi lôn. Mualem peugah haba. Pandangan pribadi lôn jeulaih. Lôn peugah, ilôn meumanji kupeugah tusok kan. Nyan sah cit, droeneuh peugah Mualem sah nyan. Nyan nyang geukheun, nyan pandangan relatif nah. Nyan pandangan sidroe-droe ureueng. Nyan relatif nyan. Nyang bèk, beutôi Teungku, nyang bèk tapojok ureueng nyoe. Tapi kan, iya, jadi hana jeuet. Bèk tahina, bèk tacaci maki, kan nyan nyang peureulèe peugah. Hana jeuet keudawa tanyoe. Nyang meunan kan? Jadi, taeu trok untuk ke depan. Soe nyang terpilih? Kan pengalaman yang ka pernah berjalan di Aceh selama PA menguasai parlemen Aceh, peue na pembangunan di Aceh. Jadi kupeugah ilôn pengalaman selama lôn meuturi dengan anggota DPRA dari Partai Aceh, ilôn na lôn bantu dayah lhèe boh dayah nyang melalui lôn. Aspirasi dewan dari Partai Aceh lôn, melalui lôn peuék proposal sehingga terbantulah dayah nyan 500 juta saboh-saboh dayah. Ya, beutôi. Siapa pun memimpin Aceh, siapa pun. Meunoe lé, meunoe lé. Nyoe hana mè-mè PA, hana mè-mè PA lagi lam nyoe. Soe mantong jeuet keu DPR, DPR Aceh mandum. DPR Aceh, lam DPR, beutôi, lam DPR na komisi, na fraksi. Kon DPR. Nyan DPR Aceh. Nyan jih ka tugaih awaknyan membangun daerah Aceh. Nyan pulang bak DPR. Nyang tapeugah bunoe seolah-olah watèe ka iduek PA hana bantuan, hana pembangunan. Nyoe nyang peureulèe tapeutrang. Jadi, maséng-maséng peugöt. Nyoe tugaih daripada DPR mandum nyoe. Nyan. DPR hana itreun gampông, Teungku. Hana itreun gampông, meunyoe hana tajemput bola lagèe Teungku Pusaka cerita bunoe. Meunyoe hana tajemput bola, akan han trok ata nyan. Nyoe keuh rusak sistem, nyoe keuh nyoe rusak sistem. Nyoe su rusak sistem, kon peukara jemput bola. Hana peureulèe jemput. Peue tugaih droe jih? Karena meunoe, karena meunoe, Teungku. Karena meunoe, Teungku. Kebutuhan masyarakat yang mengetahui masyarakat itu sendiri. Contoh lagèe gampông awak nyan na. Beureukom lasah kan jeuet tatulak rubah. Tapi uroe nyoe kan ban tapeuék aspirasi masyarakat, tapeugah proposal tajok bak dewan. Iplot anggaran sehingga meulasah uroe nyoe ka lagak. Di DPR nyoe na masa-masa reses DPR trôn u lapangan, u daerah pemilihan droe maséng-maséng. Nyoe DPR kon duek di kantô. Beutôi. Hana mandum daerah di kantô nyan salah. Trôn u lapangan, peue kebutuhan masyarakat. Nyan DPR tu dijangkau oleh dewan. Contoh tapeugah Aceh Utara. Aceh Utara ngon Lhokseumawe satu dapil. Hai daerah pemilihan droe maséng-maséng payah trôn. Hai trôn mandum gampông. Hai trôn mandum gampông. Tugaih droe trôn wilayah pemilihan maséng-maséng. Peue kebutuhan masyarakat? Kon masyarakat nyang seumah-seumah DPR, DPR nyan. DPR nyan awak nyan na kuli tanyoe, kuli masyarakat. Kiban nilai. Beutôi, DPR perwakilan masyarakat, kon pemimpin. Nyan keuh. Tapi untuk menyangkut tugaih tanyoe piléh, óh lheueh tapiléh ka selesai. Awak nyan jak tinjau u lapangan, jak peubuet. Peue kebutuhan? Bèk meujanji-janji mantong. Peue masyarakat sinan peureulèe leumo, ijok leumo. Tapi ata nyan hana Teungku, itreun gampông. Makanya jeuet rusak sistem lagèe nyoe nanggroe. Nyoe keuh lagèe nyoe jeuet nanggroe sabe. Ka watèe azan, lôn lakèe idin beuh. Ha, leubeh kureueng lakèe meu'ah beuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lanjut, Teungku. Pat droeneuh nak wai that azan asa. Biasa Teungku nyan. Ureueng tuha curhat biasa. Gobnyan geupike gobnyan ka. Meunyoe tanyoe lagèe tanyoe jak khanuri, meunyoe hana lét bu ka hana mungken tacok pingan. Meunyoe tacok pingan, teuntèe tanyoe lét bu. Meunyoe hana lét bu, keupeue taba pingan, kon lucu peugah mak. Nyan pat, nyoe neueu Teungku Pusaka nyoe. Nyoe meuhana tajum. Lét. Peue haba? Wan Ali. Ka geubeurangkat ureuëng nyoe, gata na, tapi na peue lah. Mantap, mantap, mantap. Beres, beres, beres. Yang penting, lakée maaf neuka peunangkeun ide bak lôn jak bak mon that nah. That na, tapi beres, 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 beres. Lakée maaf, lôn jak bak mon belum that, pane na kan? Tagupi dua aneuk kan? Nyan ban. Jroh meutuwah, jroh meubahagia mandum-mandum nyang ka berhadir. Ya, dari percakapan penjabaran para gurée-gurée geutanyoe, rekan-rekan geutanyoe di luwa bunoe. Ya, kan? Mudah-mudahan na manfaat terhadap geutanyoe banmandum. Nyan sagai peureulée geutanyoe garis bawahi, geutanyoe catat, dan geutanyoe ingat. Nyang jeuet keu iéleumé sama-sama tacok. Nyang kira-kira hana jeuet keu iéleumé nyan neukeubah beujoh-joh. Bék pernah neupersoalkan. Adapun bila na nyang terganjal, nyoe jeuet teungku neutanyong di, peue na kheun, di laén watée. Nyan, terima kasih ilée kepada banmandum. Ya.